Ҫуллахи тапхӑр ачасемшӗн хаваслӑ кӑна мар, усӑллӑ та пулмалла. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен шӑпӑрланӗсен кану кунӗсене мӗнле йӗркелемелли пирки шухӑшлать. Хӑшӗсем ялта канаҫҫӗ, теприсем ҫуллахи лагерьсене кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах та кӑҫал лагерьсем халӗ те ача-пӑча сассипе, савӑк кӑмӑлӗпе тулаймарӗҫ-ха. Сӑлтавӗ – чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх ҫав-ҫавах пысӑк пулни. Республикӑри лагерьсем пӗтӗмӗшле илсен ачасене йышӑнма хатӗр. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен лагерьсенче пӗрремӗш смена уҫма палӑртнӑччӗ. Анчах та республикӑри лару-тӑрӑва шута илсе ҫак ӗҫе тума иртерех-ха. Росинка, Волна лагерьсем те хӑйсен алӑкӗсене уҫма хатӗр. Кунта та хӑтлӑ та ҫутӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев лагерьсене вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Ачасен сывлӑхне упрасси ҫакӑ чи пӗлтерӗшли, палӑртрӗҫ вӗсем кану вырӑнӗсене тишкернӗ май. Ҫуллахи лагерьсене уҫма халь иртерех. Пирӗн республикӑра ограниченисене снимать тунӑ, но анчах та эпир пӗрремӗш этапра кӑна. Лагерьсене виҫҫӗмӗш этапра уҫмалла. Чирлӗ ҫынсем халь пирӗн нумай пока. Кашни кун чирлисем 50-60 ҫын. Ҫӗнӗ чирлисем пур. Вӗсен шучӗ сахаллансан лагерьсене уҫма май пулӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлассин виҫҫӗмӗш тапхӑрне ҫитсен те ҫуллахи кану лагерьсен сыхлӑх тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине ытти чухнехинчен ҫирӗпрех пӑхӑнма тивӗ. Чӑн малтанах канакансен шутне икӗ хут чакараҫҫӗ тата ашшӗ-амӑшне, тӑван-пӗлӗшне ачисене курма кӗртмӗҫ. Лагерьсене виҫҫӗмӗш этапра уҫсан та вӗсен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнса тӑмалла, дезинфекци тумалла, ачасене те, кунта ӗҫлекенсене те температура виҫмелле. Пӗтӗм ӗҫлекенсем, пӗтӗм ачасем пӗр кунта ҫакӑнта килмелле. Вӗсем лагерь ӗҫленӗ вӑхӑтра киле каяймаҫҫӗ. Ача-пӑчасен амӑшсене, ашшӗ-амӑшсене тоже кунта кӗртме юрамасть ҫав вӑхӑтра. Апат ҫинӗ чух та, вӗреннӗ чух та, занятисем ирттернӗ чух та отрядсене уйрӑмшар тытмалла. Апла пулин те лагерьсем хӑҫан уҫӑласси иккӗленӳллӗ. Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫак утӑма тумасан вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫакӑ чирлекенсен йышне чакарма, ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Ҫак ыйтӑва эрнекунсерен иртекен коронавируса хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штабра тӗплӗнрех сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова.